PERCHEEE? PERCHEEE? Now, say my name Nooo, che culo Ah, siamo qua dentro, a piano dei Team Rocket Benvenuto al casino Per un po' di soldini puoi andare con tutte le nostre ragazze Cierto Oh yeah, che forza Divertiti, ya ya Palla con il tipo Oh Eccolo Ora te li fa, allenatore Alto la, qui non ci sono ragazzi e una truffa Almeno dateci i Devon Golds Cosa che siete, dove sono, cosa sono i Devon Golds Perchè sono qui, mi chiamo Giacomo Mia nonna era Aida Degli Alberi Aida Degli Alberi Perchè Acqualete è povera di sodio Ma questa sta male Siamo i seguaci di Torno Sei qui perchè l'ha deciso il programmatore Non ti chiami Giacomo, tua nonna è Aida Degli Alberi Acqualete è povera di sodio perchè il sodio costa troppo Va bene Deciso loro eh Allora, ammazzamo sto coglione Ma, ma, Grooms vuole perdere Manda il numero Bah, scusami Che forte E' de Cristo perchè de' de fuoco questo Si va bene ma star 15 Vabbè, infatti Batman era un fenomeno questo qua star 15 giustamente Pam, ciao, dai Oh cielo, Togno sarà furioso Eccolo Eccolo Non temere ci penso io, si si, due volte Molte pagine fra un accento Zubart Vai andata Dread Quello tra i coglioni, vai Raffica Vabbè andato moro lo stesso Altro Zubart Nume Vai Ho ancora più scarso del governo Vabbè andato Ok, mo benannate Avete capito Avete presa la scoscia Ve ne potete andare Ho perduto Dobbiamo andarcene da qui Cambiamo nome e sesso Ok? Ok E' come ne riga un altro E' qui la festa Fermi, non ho ancora detto ci sono anche Oh che palle Vediamo Gustavo E ti sconfiggerò però più tardi Vabbè Vabbè Che cazzo Vabbè Vabbè Ok, adesso ci vediamo Devon Gold Ma che schifo Mi aspettavo di più da questi Devon Gold Beh, ora devo andare dal mio sottomarino Nautilus Ma non era Nautilus, quello era del capitano Nemo Vabbè Questo è il patto proprio Sta in botta con lui eh Allora speriamo che mo' Si, mo' se ne sono nate quelle Si prego Non ci stanno più Sennò finisce la serie Non ci stanno più Olè Porca troia Ahahah Ah non puoi evitare questa lotta E magicamente noi ci siamo cambiati Mi sono messo gli occhiali Pam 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 Mi sono fatto la coda No vabbè che tipo l'episodio precedente veniva troppo lungo quindi l'abbiamo tagliato E quindi abbiamo ripreso da Non mi frega un cazzo Non entra Oh ma che'è sta cagata Vogliamo rientrare lì in stile nella vista Comunque molti ci hanno detto guardate che è dato riuscire dalla stessa porta in cui siete entrati Ma non era così perché noi ci abbiamo provato ma ci ributtava sempre fuori dall'altra parte Vabbè diciamo è stata molto inutile questa conversazione E che cazzo C'è una pokeball Una pokeball Oh Johnny Bravo no Hai vinto però perché così basso Non lo so Si vede che non c'entrava no Vai vecchio Ok Lo catturiamo? No no Oh Johnny Bravo E tanto non li alleni, alleni solo coglione quindi cioè è inutile Chi è questo ditto merda che è? Stronzo Però è vero marrone ce l'hai da questo stronzo Si Vabbè ne puoi anche andare a far culo Scappiamo Voglio vedere tutti i pokemon in modo il giuro Mia Duccio trova Dark Hits Ho letto Dark Hits Colpo critico Guarda sta stronza E vabbè grazie al cazzo per forza eh Bardracone Cazzo ma tu sei sempre tre coglioni Ora ti do una bella lezione Si si Fammi sto pippo una domani va Attenzione ha tirato appena adesso una pentola a pressione Vai Mi faccio Bulla raggio Ma chi è Vabbè stiamo a 36 Splash Seria lesbica No sarà lesbica Seria lesbica Bulla raggio non gli taglierà un cazzo Bam Infatti è un bel cazzo Vai subito Graffica E mo? Ma il mo ce ne sta n'arte Zrumish Ah ma ho preso pure il bello Non so Zrumish Morto Ciao Ma non ce l'ho da triste ma come voleva entrare Ma il dracca mai sta a fare guardare Kambaschen Pambaschen? Si Pambaschen Manda Kambaschen Bello su Ma c'è pure base che è me dopo Figo Bacikoschi Questo muore Muore con niente È fuoco no? Si Coglione usa bolla raggio Vai Spam pam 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 Pazza l'animazione quanto durano Spacca di brutto zio Si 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 zio Vai zio Sono sempre fatto Di marito Guarda 607 su Spot e mei Bravo Ciao Non è giusto Per far conti uno gioco Devi forse vincere tu Allora bar Spadronigia E andiamo avanti Ora cazzo me ne vado da questo Cerca strumenti Sti cazzi Cazzo Cerca strumenti Dove cazzo gli fare Devi ringraziare il programma Dove altrimenti io non te l'avevo mai dato Ciao Mentre che un cazzo Io ho Ok ok Stai tranquillo Perché è andato giù Eh T'ho detto Eh Chiedere che Come è successo Tutti i bug succedono a noi Cioè Adesso si spazia Guarda sto stronzo Come hai fatto di prima Stronzo Stronzo Dai basta adesso Pesi Vabbè Vabbè Sono proprio stronzo Ci so Vaffanculo Oddio mio Non ci sa Ma te come hai fatto prima Passa Sono passato Non ho detto Il fatto caso No Devi lottare Forza C'ha trappare Un po' di film Per scappare E allora Muori Ok Per il veleno Che coglio Che devo fa Ma te Vai adesso Vai adesso Perché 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 Cadroia Oddio L'unico C'ho Un po' Terba Ho preso Il pokemon Scolo su Toys Ma che Ma che No Non me ne ho d'accordo Ma che Non me ne ho d'accordo Oddio Mi spieghi te Come hai fatto A superarlo Vai Adesso No Opetico Fa apposta Sta merda Eh Hai visto Passato Il break Vaffanculo Vaffanculo Se lo fai Per favore No Lo schifo Scusa C'è Odimmi le merda Odimmi Vai Tu Mori Mori Incrocio Tra una papera Non lo so E un tronco Che è Che dobbiamo fa Come si fa Diteci voi Allora Siamo arrivati In un punto tipo morto Perché qua C'è quest'allenatore Che Che ancora non vedete Ma c'è Non vedete Da poco Come faccio No No Ti beccate Ma No Non si fa Vabbè Il video Finisce qua E dice come Dobbiamo Continuare Perché non sappiamo Non abbiamo idea Di come Continuare E quindi Ditecelo voi Qua sotto E se no Finiamo la serie Veramente Stavolta Noi ci becca Al prossimo video Speriamo E niente Ciao Bella Ciao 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 .